budget teyo ngaki waka nabantu chishu chikoboli wa chi contractor chikwane to kokora chikazi abande ebinde binabeka bitebole tegali byonse abandu oligereri abantu munda ayetwe gazi agakole gazi ikawene to wakanwa siya etanya wakono nanda aba nabantu bayire gazi after eserikali yenyi yakira after mugako ngwa bito. So these are issues abantu bakomboli. What am I supposed to do? I must ask those questions so that the county government ejiche SSNet no ego chaba tebeli usivinde imbi kola deki bono igomboli nche buno moseneta lichiko liko ngalao ndigere lichibese county government yakorosia na ndi manye chibese chinga chiko sangereri kuwa ngakichiko sangereriwa chibese nchiro chiko sangereri ko ruchinyegitali before konyole serikali yenye taracha chibese chonse pichale ko ruchinyegitali chiri chinke ochiale gotigara ese nyagitali yenke so that unabantu boye wocha chibese chiri tigate ekiara kire nyagitali nebwate committee chibese ichiche paka chi account mbara allowed kuchitwara. But I'm told instructions rule is that governor ajetaga tebarusi chibese chonse pi ese nyagitali chiale go sangere chibese busiengi machonse pi chikayo KTRH bono ndage kuboli nga chibese jise miyake vere cheru KTRH nirenga chire na ni chibese chingasi kyakolera yakolere ande nga ichikobeku. Number 2 boso wocha mangana nyagitali eri mara watebu abantu bande mbaro bakwenda bakana chibesa baye ulisiti montoru cash lisiti ya rugali story ya watebu abande mbaroro bagwakana baenda bakana using igendo igoruki pay bill number kata bana ba minto na bere gombra maite pay bill go send pesa anyway till number nero ya nyagitali. I want to know say till number ingo kalere ga sibuna lichi ko ya serikali tigo kwana. I want to know ekiagara information imbwate is that a till number ile na bo wakana anyo go wakana anyo go targeto wakana go send 30 or 40,000 shillings ogwakana diribona ya receive 5 chiri kinde chiaga ende account gete chi account yikina kinta gete go check and find out whether it's true or not. Onjonali wate baneke bono chiro libune icho procurement igakorwa etende gakorwa nje namanyete ngoya etwe bakaegwa bagakora bagatebubalete kwamenyere kwimoko kwa bateneri kwa bakandi no manyete ngirichi kolia Kenya ligotayo koikoa kanere chiroli ekitata ekiagero oli go supply na fulfire tichi condition chaki chimwa moete ngakibonore imoko mokani matenga binte bibono titagiti tewana ine. Now ekero borigeria mangana ndira muira ndo chali esa mangana le banale gukwana okwanera abakoli emirimo ba county ya Busongo abakoli emirimo be county yeito igo bakairu chi impressed cyabo anya bakwenda sports bose bakwenda chisabali bose bagokora richi konkoeresa rire buna impressed ya korosi gwa omokoli emirimo nonyolu busigo socha Nairobi makiawakanwa. A problem obwate se county yeto kwa tebunga onye ko bwate issues ngankoma na mole osingo kwano linge bintu gete mbisali gete se county toliko yo impressed do wana kwa menya konyora abantu gete bali ba correct na bali gesongo tokoranga politically correct na wako uchitripu baga na gumu mwaroche aba kwerenda aba MCA bakwenda China na keli na kera kiumaite na kera kingo check tole go sichibese chialenge chi account yeito osebo chialenge chumuntu binafsi tewana ini ebina bie bintu nkubolinga ekero bwate a factory was a industry ole manager onya abakoli bawo mbali no mogoko onyo olenga chiroli chiriyo gotumia bona bono gende roli amache gekwete chitracking chirali chia go tuchie county chinire chi spare ya siringi 100 no chikwete chirabuo basically kende geta iyo chiroli icho nobody tiba iligo se chi ambulance ngokora chikere chikale gasi na barabu abantu bansire kontumera message about chi ambulance icho inkindo manere osenkinda aboliri swali gore chi ambulance icho kokore gasi right lakini go ikomanya ngabakoli bali bechi ambulance ba kokole gasi ekiagere gasi ba kokora ne nkongo abande ba kokora 8 hours times 3 ichire 24 hours bana abantu bakwende ko ba treated na maskani na ndo bae ekesongo tokotenga you must give them a conducive environment to work and deliver for you. The county workers are saying the environment is not conducive.
every day bako romo ndako ba transferred bacha baiwoyo seligwe baiwoyo bekirwe show cause letters ya bwati show cause letter was ni sato oyoga bwati what am I supposed to do une senator ya gusi inanda kama na now I will say ti account imbu yajire ya account ngo muvuera bantu ngo kora bali gasi kire tumbu yakire ko goja bunya gitali amref bakaleta equipment ya lenga about milioni 25 bakachibeka gali ya gitali ondita amanyite na onije na amanyite nganji alengo ebinebi ndabantu bagontebya alright ebindebyo obyarwete esakoro kwa global fund ne ya Bill Gates yo konya bantu rualite bono manya gotebwa mutinyulinga ebinde bya global fund byarwete amref byarete tuwe bikagusi bikabogoli kurwo ondita maidie se byachete alright omo CEO tenete nyagitali yeye tari gotebanga yebinde ibire ondita iyo manyite gose police record nero gose binde bimbya betu SOB ondita iyo kolere research enyagitali elubunere yonsi pibono gali chigolo goteba ne bwate chikamera chikorokia ondina chieta kaligero liekere binde bibya le basoke bunga ibya chiete gose ngobirete ebina bibindu ndagete county government yeche etebie ECC health intagida jang explaining aki ama ebinde bibya equipment chiarwetwe na global fund ngai chiachete abakoli merimo be county bonsi pi paka bali bawo koranya gitali chinas paka chidoctor umaita banda bonsi pi goika bana chiru insurance kera umuntu nabo munyagitali ekara kurwali abarwaire nabo ranyoro urwiro bwa mwata kirinere onyolenga nabo ne kurwali I'm informed a company ya etwe egasi yo gokora insurance ya Kisii County ko Trident insurance yeye ondeta yo bwate record zinki ba kolire ngai baji bare ko provide insurance buneye abakoli emero mu be county ko bagonte bingekere bakwene nyagitali abantu babo babwali to se family members obago chiko bolinga ngakitoko kora to akanerwe yasnya insurance company yete bwati capacity yo kora yo akanira abantu insurance policy lakini etende gakorwa abanda bambaka ndiritanga nide kumanya chibezo bakane tunama ene siringi milioni 250 number 2 lichiko na bali kungalao ngomo nyine company ye nande ngakia chitega cha kolega asi nande information nero yende to bwate nero nganyitekere ekero musisi health yako cha discuss kwa sababu bantu be executive maswali ande naro to cha kobuli cause information nero to bwate ekiagara bakoli embere mu be county bagoteba no genda nyagitali utake gwaka ndi na insurance yeye Trident insurance tiliko correct tiliko accepted hospital insurance area yerende to ko national NHIF kwenye to bwate usi mangana naro NHIF naro ntagete toja kubori questioning aki NHIF ngokalere bakonyere abantu kune wene to kubakonya negendera to kukonya abantu barwa bara urwire usika enerete kubakonya